Bale uniongyrchol, tuag at Jordan Williams yn sydyn yn y gyflaf yma i'r Seintiau Newydd, a maen nhw wedi sgorio o fewn 12 eiliad. Bale uniongyrchol, tu cefn i Callum Edwards, cyflymder Jordan Williams, a'r bas yn sgwar i Leo Smith. Mendes yn lletach ochr bell ar cae. Gyda gyfle i groesi fyna. Rwan mae'n croesi tuag at Newell ar y postyn pella. A mae Newell ydy wedi roed y bala yn gyfartal na. Dwi o ddim. Gath ei chlirio ddi ar y llinell gar McGehee. O'na'n gyfle i roed i'r bala ddod yn gyfartal. Mae Wilson tu mewn, mae gynno fo igon o le i droi a mae'n asgamu tuag at y cwrt Cosby. A'r ergyd yn fflachu by'r postyn. Yn syt ar y ddi ar gath Wilson gyn gymaint o le. Mae ergyd rymus yn fflachio i by'r postyn dde. Joel Torrance. Wilson. Dwi'n wedi bod yn y gêm yn yr ail hanner yma. Adam Wilson. Yn gyfle rwan i rhywbeth. Yn gwaith da gan Wilson. Williams. I Dan Williams yn ergyd ar beidiad wych gan Torrance. Yn gyfle o un byd yma i'r Seintiau Newydd. Y ddau Williams yn cyfuno. Ergyd Dan Williams. Yn un rymus. Torrance y breichiau cadarn. Redmond. Digon o le. Smith efraich i fyny ochr bella. Mae Redmond i eithbio i Edwards. Sgwar i Leo Smith. Cyfle Smith yn mi ail. A'r ergyd yn fflachio heibio'r postyn. Mi oedd Torrance yn poeni am hwnna. Dan Davies yn brasgamu drwy'r cylch canol. A'r bas i Jordan Williams. Williams. A'r ergyd yn chodi dros ben y goler. Am gol o didog gan Jordan Williams. 19 gol y tymor yma. Dan Davies yn gwneud y wych yng nghanol cae. Ac ar weledigaeth i weld Jordan Williams. Ac am weledigaeth gan yr ymosodwr i weld y golwr o fe ar y linell ac yn chodi hi yn gelfydd i gefn yr hwyd dros di benno. Smith yn gwneud y dda, Holden yr eilydd. Lledu'r chwarae i Davies. Holden ar bediad o didog gan Torrance. Symudiad slick gan y Seintiau Newydd. A Dan Davies yn ei chanol i. Unwaith eto. Mae'n nythu i gornel ar hwyd. Rhywsyn ei gilydd. Gafodd Joel Torrance i law iddi.